Hello students, in this video we will talk about the term euthanasia. In this video we will know what is euthanasia and where from the word is originated and what are its types. So euthanasia is originated from a Greek word and that word is EU and thanatos. EU means good and thanatos means death. So euthanasia means good death. Now we will know what is euthanasia. So the euthanasia is killing of patient by doctors at the instance of the patient in order to free him or her of excruciating pain or from terminal illness. मीन्स जब कभी भी पेशेंट की हालत इस तरीके से हो जाती है कि वो बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन में होता है या रिकवर नहीं कर पाता है या इसकी उम्मीद नहीं होती कि वो अब कभी भी रिकवर करेगा, ठीक है, देन उस पेन से उसको आजाद कराने के लिए, उसको मुक्त कराने के लिए जब डॉक्टर के द्वारा किसी भी मेडिकल ट्रीटमेंट के थ्रू उसको किल किया जाता है, दैट इज कॉल्ड यूथनेशिया. यूथनेशिया आर ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट इज एक्टिव यूथनेशिया एंड पैसिव यूथनेशिया. Okay, we will know about active euthanasia. Active euthanasia contemplates putting individuals to painless death for merciful reasons, as when a doctor administers a lethal dose of medication to a patient. ठीक है, lethal dose. यहाँ पर lethal dose किसी भी मेडिकेशन की दी जाती है पेशेंट को उसको किल करने के लिए, दैट इज कॉल्ड एक्टिव यूथनेशिया. एंड इन पैसिव यूथनेशिया अ डॉक्टर रेफ्रेन्स फ्रॉम डूइंग एनीथिंग टू सेव द पेशेंट. इट इन्वॉल्व्स नॉट डूइंग समथिंग टू प्रिवेंट death. That is called passive euthanasia. In passive euthanasia, doctors refrain from using devices necessary to keep alive a terminally ill patient or a patient in a persistent vegetative state. Now the next term comes, that is voluntary euthanasia. Voluntary euthanasia. In voluntary euthanasia, where a patient who is suffering a lot asks a medical practitioners to end his life. यहाँ पर आप पेशेंट है वो खुद ही बोल देता है कि ठीक है आप मेरी लाइफ को एंड कर दीजिए, दैट इज वॉलंटरी यूथनेशिया. एंड नेक्स्ट टर्म इज इनवॉलंटरी यूथनेशिया. वॉलंटरी में आपका पेशेंट मना कर रहा है एंड इनवॉलंटरी में सीधी सी बात है आपका पेशेंट मना नहीं कर रहा है, लेकिन उसकी कंडीशंस कुछ इस तरीके की हैं कि उसकी डेथ कर दी जाती है. जैसे कि बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, जैसे कि प्रोलॉन्ग्ड कोमा है और अदर रीजंस की वजह से भी वहां पर आपका जो पेशेंट है वो कंसेंट देने लायक नहीं रहता, लेकिन वो दुख में रहता है, वो पेन में रहता है, देन दैट इज और वहां पर अगर उसकी मौत कर दी जाती है, दैट इज कॉल्ड इनवॉलंटरी यूथनेशिया. नाउ वी विल टॉक अबाउट द लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ यूथनेशिया इन इंडिया. लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ यूथनेशिया इन इंडिया. अब लीगल एस्पेक्ट्स किसके थ्रू हैं? जो बहुत सारे केसेस हैं जो आपके वेरियस हाई कोर्ट्स एंड सुप्रीम कोर्ट्स ने डिसाइड किए हैं इंडिया में, उनके थ्रू हम इसके लीगल एस्पेक्ट्स को जानेंगे. लेकिन उससे पहले जैसे कि आप सभी जानते हैं कि राइट टू लाइफ है आपका, वो वन ऑफ द बेसिक एज वेल एज फंडामेंटल राइट है, विदाउट विच ऑल राइट्स कैन नॉट बी इंजॉयड
Right to life means a human being has an essential right to live, particularly that such human being has a right not to be killed by other human being. ठीक है. अब इस सिचुएशन में आपकी क्या क्वेश्चन अराइज होता है मेनली कि दैट इफ अ पर्सन हैज अ राइट टू लिव वेदर ही हैज अ राइट नॉट टू लिव ऑल्सो. ठीक है. राइट टू लाइफ तो है आपका आर्टिकल 21 में प्रोवाइड किया गया है, बट क्या उसी में आपका राइट टू लिव के अंदर ही राइट नॉट टू लिव भी इंक्लूडेड है या नहीं. सो फॉर गिविंग दिस आंसर द Indian courts express different views, and here the first view is in MS Dubal versus State of Maharashtra case. ठीक है, and that case is of Bombay High Court. In this case, it was held that right to life under Article 21 of the Constitution includes right to die. ठीक है, इधर इंक्लूड किया गया है आपका right to die. Right to die. It is included. In the next case in this series of euthanasia, the case is of Chenna Jagadishwara versus State of AP. ये आपका AP हाई कोर्ट केस है. In this case, it was held that right to die is not a fundamental right under Article 21. Means here right to die is not included in Article 21 or right to live. ठीक है, they're included, they're not included. Now the next case in this series is P. Ratinam case, and that case is of Supreme Court of India. In this case, it is observed that the right to live includes right not to live. ठीक है, इसमें आपका right to live includes right not to live. ओके, फिर वही सिचुएशन आ गई आपकी, not included, not included, included. Next case is of Gyan Kaur. That is also a very famous case. State of Punjab. That case is of Supreme Court. In this case, the decision was held by the 5 judges bench. ठीक है, 5 judges bench, and here the Supreme Court overruled its previous decision and held that right to life under Article 21 does not include right to die or right to be killed. तो not include. Right to die not included. The next case in this series is Aruna Shanbhag versus Union of India. Okay, Supreme Court. That case is a landmark case in the history of euthanasia, and it is a very famous and important case. In this case, it was held that active euthanasia is illegal. Active euthanasia is held illegal. Active euthanasia is completely illegal, but passive euthanasia to some extent is allowed in this case. Okay, now
For passive euthanasia, two guidelines were laid down by the Supreme Court of India, and here two reversible conditions were specified to permit passive euthanasia. What were those two specific conditions? The first condition is the brain dead for whom the ventilator can be switched off. ठीक है, the person must be brain dead. And the second condition was those in a persistent vegetative state for whom the feet can be tapered out and pain managing palliatives be added according to laid down international specification. Those were the two conditions in which passive euthanasia is allowed. Okay. In this series also, the Law Commission has also recommended euthanasia in its 241st report. After that, in the case of in common cause, a registered society versus Union of India and others, it was held that the right to die with dignity is a fundamental right. Right to die with dignity is a fundamental right. Medical treatment can be refused or decided against taking the same by a sane adult human of conscious mind. He may decide to die a natural death instead of availing the treatment. Okay, so these were the cases in the series of euthanasia. In some cases, euthanasia, death is allowed, right to not live is allowed, and in some cases, right to live not include right to die. So now I will tell you which is the first country to legalize euthanasia. You all should know, Netherlands. Netherlands is the first country to legalize euthanasia. Okay. So here I explained the term euthanasia, its types and its legal aspects in India. I hope you will like this video. If you like this video, please share it and subscribe my channel. Thank you.